Yaꞈ nyi awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 14. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve lehˬ, Awˬ pa lo laˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw tuˬ loˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. 1828 hk'awꞈ te leh, 1917 hk'awꞈ hk'a gaˬ, a shaꞈ 89 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ te leh, ciˉ ceuˬ saˍ laꞈ te ve, bon kanˉ te ve leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ taˉ ve, South Africa le Africa mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo chehˇ ve Andrew Murray tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pon စိတ်ဝင်စား tuˬ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nyi tuˬ ve cawˬ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ nyiˇ pawˆ paw la-oˬ ve pa taw, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ, yawˇ ve theology G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ, Yeˍsuˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve hk'aˬ htaˇ le, nyiˇ pawˆ paw ve hk'aˬ htaˇ paw aˉ ve le k'oˆ ve ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw lo, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve aꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve awˬ pon awˬ lawn lonˉ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 14, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve lehˬ, Awˬ pa lo laˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ liꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ tehꞈ k'oˆ ve, awˉ k'oˆ cawˬ ve le, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ, Maꞈhtehˍ, Luˉkaꞈ leh Yoˇhanˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn maˇ k'oˆ a taˍ. Oˇ kaˬ lo Maꞈhtehˍ yawˇ k'awꞈ bvuhꞈ ve yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve pa taw, maˇ oˬ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ htaꞈ k'oˆ kaˇ leh, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ hpaˍ biˇ la ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'oˆ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yawˇ bvuhꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Luˉkaꞈ chi awˬ maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ chaw ceh maˇ heˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ a ve teˇ yanˇ naˆ, awˬ leh meuˇ Aˍdanˍ geh ve, Aˍdanˍ ve awˬ pa lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ a leh, oˇ hk'e te bvuhꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ k'o Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la ve k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve maˇ k'oˆ le. Yoˇhanˬ liꞈ 1 aꞈ taˍ g'aw nyi k'o, 1 aꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, oˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve yoˬ. K'oˆ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve, နှုတ်ကပတ်တော် maˇ heˆ k'o Logos tehꞈ k'oˆ ve, Heˍlaˍsaˆ chaw ve tawˇ hkawˇ oˇ ve chi awˬ leh meuˇ gaˬ leh G'uiˬsha chaw yaˇ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na paw la taˉ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˆ pawˆ paw la ve, nyiˇ pawˆ paw la-oˬ, teˇ pawˆ paw tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ paw la ve lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu ve awˬ yanˇ htaˇ paw la leh, hkehˉ chaw yehˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ leh, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e oˇ kaˬ lo zuhꞈ a leh haˉ htaˇ paw la ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ kaꞈ nuˇ loꞈ k'oˍ ehˉ awˬ hk'aw lo ceh g'a iˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 10, 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ paw la ve lehˬ, G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ awˬ pon gu taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˍ paw la tuˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ biˇ la ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hto laˇ ve pa taw, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ca nyi htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ law yehˬ hk'aw lo loꞈ e htaˇ, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ aꞈ kaꞈ le, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ a ve yaˇ ehˉ aꞈ g'a mawˬ aˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve hk'e le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ kaˍ awˬ nu ve Luˉkaꞈ liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve hteˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˍ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve g'a mawˬ ve. Htuˇ htuˇ chaˇ chaˇ cawˬ kuiˬ lo Luˉkaꞈ bvuhꞈ ve aˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo paw la ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ paw la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw uˉ peunˍ chehˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh maˇ paw la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw paw chaw sha geh maˇ paw la ve le. Chaw chehˇ kuiˬ maˇ heˆ heˆ eˍ ve nuˇ zuhꞈ kuiˬ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a ca haˉ leh, oˇ kaˬ lo g'a ca paw la ve le. Oˇ ve lehˬ, nuˇ nehˬ ve htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ han htaꞈ deh leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ teˇ maˬ htaꞈ teh taˉ leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve htaꞈ ca hpehꞈ la le k'o, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo, chaw yaˇ kaꞈ awˬ htaiˍ k'awꞈ fuiˍ ve peh jaˇ mehˍ le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw cawˬ ve, awˬ k'ai ve chaw cawˬ ve, mvuhˇ hpe awˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, chaw paw chaw sha teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ hk'e ve k'awꞈ mvuhˇ hpe ve teˇ toˇ aꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ. Oˇ nehˬ jaˇ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh paw la tuˬ awˬ pon yawˇ leuˆ yuˬ taˉ ve, oˇ kaˬ lo paw la taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e nehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo nehˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh paw la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve le k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Heˍbrehˇ ka naˉ ve 2 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, hk'e te leh awˬ yaˇ awˬ duˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve pa taw, yawˇ htawˇ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ suh ve awˬ hk'aw lo suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, neˇ haiˬ htaꞈ te luˬ tuˬ maˇ k'oˆ, suh ve htaꞈ kawˆ ve pa taw teꞈ chehˇ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na paw la ve k'oˆ ve, yawˇ ve G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a pa taw, yawˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ teˇ pawˆ paw la taˉ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nehˬ jaˇ ve lehˬ, nehˬ jaˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve k'oˆ ve pa taw, yawˇ awˬ to aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve, leuˉ leh mehˇchawˇma yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ yanˇ maw chaweh a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve, Yoˇsehꞈ awˬ teˇ naꞈ kaꞈ suh, yawˇ 12 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn maˇ mawˬ. Yaꞈ pa taw mehˇchawˇma yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ laˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve teˇ hkoˇ hpaˆ naˆ 18 hk'awꞈ hpaˆ hk'e yawˇ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve yaˇ hk'a shuˍ ehˍ yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve, awˬ pa maˇ cawˬ ve mehˇchawˇma yaˇ teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo, လူမှုအသိုင်းအဝိုင်း awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma mehˆ hpfuhˇ i le, hk'aˬ ma nyi ma i le, hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le, hk'aˬ ma awˬ g'aˇ nuˇ le. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ meuꞈ ve hk'e le yawˇ meuꞈ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ heuˬ ve hk'e le yawˇ heuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ naˬ ve hk'e le yawˇ kaꞈ naˬ ve. Naˬ ve k'oˆ ve chi naˬ ceˬ mvuh naˆ shu teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ g'aˇ nyi ma hk'aw beuꞈ naˬ jaˇ ve, cheꞈ naˬ jaˇ ve naˉ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ kaꞈ yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la taˍ ve. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chaw yaˇ ca hpehꞈ la taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ hpehꞈ taˍ ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ nehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo te chaw yaˇ geh ca pawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ chiˉ maˇ shiˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te kuiˬ, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti ca hpehꞈ la ve yoˬ. K'o k'o, chaw paw chaw sha geh maˇ chehˇ laˇ k'o k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Nehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve aꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ, nyi ma taˍ nehˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma taˍ nehˬ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ, G'uiˬsha yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha tehꞈ maˇ shawˍ. Chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ te la ve, chaw yaˇ te ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha mehˍ le. Oˇ hk'e le ve awˬ hoꞈ ha hk'aw lo yawˇ laˬ nehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la ve k'oˆ ve, chi hk'e le ve yawˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaˇ jawˇmawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ, jawˇmawˇ chi mvuhˇmiˬ yaˇ haꞈ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh ca guiˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ca guiˇ htaˇ k'o yawˇ awˬ hoꞈ ha pa k'ai ve, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a shuˍ haꞈ ve g'awˇ ve hk'a shuˍ veuꞈ leh k'ai ve, oˇ kaˬ lo chi hk'e mvuhˇ kaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ teˇ kaˬ cawˬ ve, tanˇ laˇ hehˉ kuiˬ. Tanˇ laˇ iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ chaw chaw te ve, iˉ kaˆ lehˬ ve, lehˬ ve k'o chaw yawˇ hk'aw lehˬ mehˆ, oˇ awˬ hawˉ aˬ miˍ tcuh keu paˍ cawˬ ve, miˬ k'oˍ cawˬ ve, oˇ kaˬ lo kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Oˇ ve kanˉ te paˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ iˉ kaˆ lehˬ ve g'a hehˉ tuˬ pun hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˬ miˍ tcuh keu ve k'o, mawˇ naˆ hoꞈ naˆ cuˉ kuiˬ, mvuhˇ hk'aw shaˉ cawˬ kuiˬ, naˆ hkui naˆ tawˉ kuiˬ g'a chehˇ ve, oˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve, oˇ kaˬ lo caˇ ve, oˇ ve kanˉ te chehˇ kuiˬ lo shaˉ jawˇmawˇ chi yawˇ mvuhˇ kaˬ lo k'ai ve, awˬ chawˇ ca te piˇ ve, suhˆ g'a ga g'awˆ keu piˇ ve, yawˇ geh cawˬ ve caˇ tuˬ pehˆ chi teˇ hpaˍ teˇ geh caˇ piˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi nyiˇ shehˆ nyi hk'a gaˬ teˇ geh k'ai piˇ ve le. Yawˇ hk'e te chehˇ piˇ ve chi pa taw yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve kaꞈ chi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve pa taw yawˇ htaꞈ haꞈ la ve, meuˆ la ve, nyi ma k'aw la ve, ngaˬ hk'e le ve chaw geh kaꞈ chi hk'e ca te la ve a, venˇ yaˇ chi ma ma cawˬ ve naˉ teˇ g'aˇ neˉ maˇ laˬ, yawˇ ceh tiˉ laˬ ve k'o yawˇ htaꞈ nyi ma k'aw ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ hk'e gaˬ leh, maˇ laˬ ve mawˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ htaˇ, jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh laˬ ve ceh chehˇ k'ai ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh teˇ geh choˬ kaˬ lo ca dawˬ aˉ ve meh. Jawˇmawˇ lonˉ law k'o, yoˬ, ngaˬ jawˇmawˇ yoˬ. Nawˬ htawnˍ ma heuˆ gaˇ le, nawˬ htawnˍ ma hpehꞈ gaˇ le k'oˆ, ngaˬ hk'a peuˬ te laˇ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ nawˬ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ geh k'o, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpu shi piˇ ve, nawˬ ga piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ geh lo laˬ htaˇ, ngaˬ geh teˇ geh choˬ kaˬ lo naˆ hoꞈ naˆ tawˉ kuiˬ, mvuhˇ hk'aw shaˉ hpiˇ kuiˬ, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ kuiˬ teˇ geh chehˇ laˇ leh, ngaˬ caˇ chehˇ ve maˇ mehˍ ve caˇ tuˬ pehˆ chuˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˇ ve pawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh caˇ laˇ leh awˬ chawˇ te laˇ ve a. Nawˬ ngaˬ piˇ laˇ ve chi ve awˬ hk'aw leh mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ hk'aˆ jaˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve sheˍ liꞈ kaꞈ tehˉ leh ngaˬ piˇ laˇ ve, chi pa taw lawꞈ jaˇ-oˬ. Nawˬ ngaˬ geh laˬ laˇ ve lawꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ le. Nehˬ jaˇ ve chaw yaˇ geh lo yawˇ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ k'ehˆ teh taˉ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma aˬ htoꞈ ma loˍ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, hpu shi aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ meh bvuhˬ ve aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, paw sha ve aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, caˆ muiˬ ve hkuiˬ muiˬ ve, nyi ma uiˍ ve dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve chaw geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ chawˇ te maˇ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve g'aˇ va kuiˬ, yawˇ ve g'aˇ peu kuiˬ, yawˇ nyi ma uiˍ ve awˬ yawˇ maˇ heˆ. Yawˇ ve mawˇ jeˬ, yawˇ ve hpu shi, yawˇ ve aˉ yaˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ meh bvuhˬ ve awˬ hk'oˆ ceh yawˇ teh ve, Yeˍsuˆ awˬ chawˇ te maˇ g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve chaw geh maˇ chehˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ k'oˆ kaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh paw la g'a ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ paw la htaˇ lehˬ, nehˬ jaˇ ve chaw yaˇ geh yaꞈ la leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ maˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn pa taw kaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw taˇ dawˇ uiˍ taˇ gaˇ uiˍ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ la ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tcuh gaˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma nehˬ lehˬ g'a taˍ ve, awˬ htaiˍ g'a nehˬ awˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ htaiˍ nehˬ ve tiˉ k'o, awˬ htaiˍ nehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw shu shawˍ baˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ htaiˍ hk'aˬ ma nehˬ maˇ paw sha k'aꞈ yaꞈ piˇ nyi ma awˬ taˇ haˍ g'awˇ. Nyi ma awˬ nehˬ lehˬ cawˬ piˇ, nyi ma nehˬ lehˬ cawˬ ve k'oˆ chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw sha ve kehˉ awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve le. Miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ tehꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, yawˇ nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo le, G'uiˬsha ciˉ kaꞈ maˇ ha lehˬ htawˇ kaꞈ, awˬ htaiˍ nehˬ g'a yaꞈ piˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ g'a yaꞈ piˇ, hpu shi maˇ biˇ g'a lawˬ g'a yaꞈ piˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn peuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve chaw, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la htaˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo nehˬ jaˇ ve chaw yaˇ geh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ leh paw la taˍ ve chi awˬ hk'e te paw la leh, bon kanˉ te leh, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh taˍ ve chi ve lehˬ, awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ paw la ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve hk'aˬ htaˇ le. A shu maˍ jaw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw la ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ a. Yaꞈ hk'aˇ, Andrew Murray k'oˆ ve bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn maˇ awˬ lawn hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ponˬ ve yoˬ naˉ, chaw teˇ g'aˇ awˬ suh laˇ k'o ponˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve le. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, suh kuiˬ lo awˉ lawˉ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ k'awꞈ teꞈ tu la ve kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˉ lawˉ peu ve teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve oˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon paw la ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 14 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ lehˬ te bvuhꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ htawˇ, g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve le, paw la ve ceh tiˉ te leh hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ cawˬ leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 14 te leh 16 hk'a gaˬ g'aw nyi k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ lehˬ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, ngaˬ hui bon maˍ ve chi hk'e le hpehꞈ leh, ngaˬ hui yonˍ ve htawˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ tehꞈ, G'uiˬsha awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve chaw htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'o, Hkriꞈ htaꞈ htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, suh ve chaw hui htaꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve k'o, Hkriꞈ htaꞈ htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ lehˬ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'e le hpehꞈ leh, nawˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ sheˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ chaw kaˬ lo k'oˆ taˍ ve le. Andrew Murray yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve chaw, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ la ve ceˇ. Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ la ve chi ve awˬ hk'aw leh awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ paw la leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ k'oˆ ve k'awꞈ biˇ k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Teꞈ tu la ve oˇ ve htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve aꞈ k'oˆ ve chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve hk'e, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha teꞈ taˇ tcuh ve, oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ pawˆ le co ha hpawˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ paw leh chaw g'a hpehꞈ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve cawˬ ve laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve cawˬ a kaꞈ, k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ le, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui hk'e le bon yehˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpoˆ mui a tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve yoˬ. Hpu taˇ keu tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ maˇ loˍ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ aˉ hk'aw lo chehˇ leh tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ chehˇ gaˇ hk'e chehˇ, caˇ gaˇ hk'e caˇ, pyawˬ gaˇ hk'e pyawˬ, hk'aˬ hk'e te gaˇ te te chehˇ kaꞈ, te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve hk'e le. Venˇbaˆ kaꞈ maˇ ponˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ maˇ g'a. Moˬ naˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ miˍ meuˇ ca hpehꞈ tuˬ ve, toꞈ leh kaꞈ maˇ peuˬ puiˉ ve, suh kaꞈ maˇ suh ve, te kaꞈ maˇ te ve le. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve teˇ maˬ pa taw, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ aˉ laˇ ve teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha geh ve awˬ bon k'oˆ ve hk'a peuˬ chi awˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˍshaˍnaˍ kanˉ te ve leh Hkriꞈ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ la ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi music le, liꞈ hkawˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo le, 80 yaꞈ hk'aiˍ nawˉ, 80 ve เปอร์เซ็นต์ chi awˬ bon htaꞈ caˉ daꞈ leh bon htaꞈ pa taw cawˬ la ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, liꞈ henˇ cuˇ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, maˍ ve sheˆ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ missionary saˍ laꞈ teˇ hpaˍ mission te ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ ca maˍ laˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo liꞈ henˇ cuˇ yehˬ te aˉ laˇ ve, paˆ vaiˉ lo liꞈ henˇ cuˇ yehˬ te aˉ laˇ ve, lehˬ cuˇ caˬ buˉ k'o cuˇ awˬ htaˇ neˇ cuˇ yehˬ te ve teˇ hpaˍ taˍ leh, missionary teˇ hpaˍ cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ te leh liꞈ henˇ cuˇ yehˬ chi awˬ uiˍ la leh, chi ve htaꞈ k'awꞈ te leh lehˬ college teˇ htehꞈ teˇ hk'ehꞈ le, Judson College cawˬ la ve hk'e maˇ miˬguiˬ kaꞈ yaꞈ nyi k'o, Maine tehꞈ k'oˆ ve naˉ yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ lehˬ college cawˬ la ve, university တက္ကသိုလ် teˇ hpaˍ cawˬ la ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la k'o maˇ cawˬ. ဆေးရုံ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Co pawˆ ngaˬ hui bawˬ daꞈ te ve cawˇ ve ဆေးရုံ mehˍ. Oˇ htaˇ mvuhˇ ciˇ tuˬ ဆေးရုံ maˇ cawˬ cawˇ ve tiˉ cawˬ ve. Missionary ဆေးရုံ, bon ve ဆေးရုံ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve pa taw ဆေးရုံ cawˬ la ve, te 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 leh awˬ meuˇ meuˇ te leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ဆေးရုံ hk'a biˇ cawˬ la ve k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ uiˍ la mvuh la ve chi ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, 1500 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ leh ve ceˇ. 1500 hk'awꞈ leh laˇ k'o k'ai tuˬ e le. Oˇ, nyi, a shu teˇ co-e ve hk'e le ve miˬguiˬ chi, toˉ tehˆ mvuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve tehꞈ k'oˆ ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve chi teˇ maˬ pa taw, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ chaw yuˬ tu piˇ a ve hk'e le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo awˬ feu uiˍ k'ai a laˇ ve chi, yaꞈ nyi awˬ yuˬ tiˍ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, poˆ hkuiˇ htaˇ poˆ hkuiˇ la ngawꞈ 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 hpehꞈ awˬ ve chi teˇ hkui miˬguiˬ chi uiˍ la mvuh la jaˇ ve, hk'aˬ mvuhˇmiˬ kaꞈ nuclear cawˬ ve pa taw, Elon Musk k'oˆ ve naˉ, laˬ tuˬ ve ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi g'a paˆ e la naˍ shuˍ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ nuclear cawˬ, yawˇ kaꞈ cawˬ ve, hk'a peuˬ vaˇ laˇ k'o miˬguiˬ chi meuˇ k'ai tuˬ ve k'oˆ chehˇ ve. Nuclear a nuˇ miˬ, Japan lo hpehˇ ve a nuˇ miˬ aꞈ kehˉ 300 pun hehˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve hehˉ le k'oˆ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve toˉ tehˆ mvuhˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw la ve maˇ k'o, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve aꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi ve awˬ nyi shu nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw la taˍ ve awˬ lawn htaꞈ Andrew Murray yawˇ Liꞈ hpu hk'aˇ cuˇ leh shawˍ maˍ laˇ ve kaꞈ, awˬ hk'aˇ cawˇ a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, maˇ heˆ ve maˇ heˆ awˬ le. K'awꞈ teꞈ leh k'awꞈ nawˇ la ve pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la taˍ ve chi ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la taˍ, paw la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aw k'o shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw tuˬ loˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw tuˬ loˍ ve lehˬ, chi ve kaꞈ hk'aˬ k'awꞈ lo k'oˆ taˍ le k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 27 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 1:27 awˬ hk'aw lo, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ pon tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ lawn Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ piˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ naˉ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, nawˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Christ in me, Christ in you. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, cawˬ kaˬ lo Andrew Murray yawˇ k'oˆ taˍ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˬ, yaꞈ nyi ve Christmas awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ le le uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ tiˉ k'o yawˇ hk'aw yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, ngaˬ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Christ in me, ngaˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ le ve bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ Watchman Nee yawˇ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh uiˍ la leh Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ teˇ maˬ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi a, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka nehˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ, ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˇ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ htaˇ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve k'oˆ ve, awˬ bon maˇ maˇ cawˬ la ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon cawˬ tuˬ uiˍ la tuˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ tuˬ loˍ ve, yawˇ geh te toˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 4 leh 5, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:10, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ 2 ka naˉ 6 leh 7 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ geh teˇ geh chehˇ tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve. Chi pa taw, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la k'oˆ ve chi awˬ hk'aw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la leh, ngaˬ hui geh chehˇ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh te toˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma biˇ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ maˬ 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ g'a tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, awˬ piˍ maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ sehˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ suhˉ sehˇ oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te leh, Awˬ ha hpu ve a loˍ le, ဝိညာဉ်ပကတိ, ဇာတိပကတိ te leh ဝိညာဉ်ပကတိ le, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ hpawˇ lo pa k'ai ve, peˬ k'ai ve, transform hpehꞈ ve, peˬ k'ai pa k'ai ve a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ geh teˇ geh chehˇ ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la k'o, ngaˬ hui pa k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e te a shaꞈ teꞈ hk'a pa ve hk'a biˇ cawˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ maˇ pa k'o maˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui a nyi a k'o pa laˇ maˇ pa laˇ k'oˆ chaw, neˇ maˇ hk'a neˇ maˇ maˇ shiˍ. Neˇ maˇ awˬ mehˆ g'uˇ a nyi a k'o, nyi a k'o, hpfuhˇ teꞈ hk'aˇ tawˆ la law, mehˆ naˆ shiˍ cawˬ law, a chi hk'e k'ai law, ngaˬ hui oˇ hk'e dawˇ ve. Chi pa taw gu leh shehˍ a k'o pa ve dawˇ ve. Chi ngaˬ hui dawˇ ve ceh, ngaˬ hui peˬ maˇ, ngaˬ hui peˬ ve pa ve k'oˆ chaw, awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw k'oˆ tuˬ ve, nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, nawˇ hpaˇ bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve meh oˇ, oˇ htaˇ maˇ shuˍ maˇ, pa k'ai jaˇ-oˬ k'oˆ ma le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ, oˇ htaˇ maˇ shuˍ k'oˆ ma k'oˆ ve chaw nawˬ aˉ k'oˆ kaꞈ shu k'oˆ la tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a laˇ k'o, pa k'ai tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ a ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ te-oˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te gaˇ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve chi nyiˇ hk'e teˇ hk'e. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha awˬ suhˍ awˬ shaˍ tiˉ k'o, venˇbaˆ te leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ tiˉ k'o suh kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:13 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve cuˇ yiˍ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon, Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:22, 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui hk'aw Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Leuˉ lehˬ haꞈ puiˉ la tuˬ yoˬ. Leuˉ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ yoˬ. Leuˉ lehˬ yeunˇ hkanˍ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tuˬ yoˬ. K'awꞈ maˬ teˇ maˬ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ suh k'o awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chaw, ngaˬ awˬ pon ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ la ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, suh maˬ teˇ maˬ suh ve htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ-oˬ k'oˆ ve le. Chi ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 38 te leh 39 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Suh kaꞈ maˇ kawˆ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ kawˆ ve awˬ htaˇ pa taw le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw Yeˍsuˆ paw la leh ngaˬ hui awˬ hk'aw Yeˍsuˆ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve. K'o chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai g'a ve k'oˆ ve chaw, chaw maˇ leh maˇ heˆ, paw sha leh maˇ heˆ, cuˇ yiˍ cawˬ leh maˇ heˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la ve Yeˍsuˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo nehˬ jaˇ ve chaw yaˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la taˉ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve chi awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ paw la ve hpehꞈ leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh laˇ tuˬ ve chi ve lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw la ve hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ paw la leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ a k'o lehˬ, G'uiˬsha ve saˍsaˍnaˍ kanˉ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ cawˬ ve pa taw, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw la ve leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e le k'awꞈ te k'ai g'a ve Christmas ve awˬ yanˇ hk'awꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a piˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh paw la leh ngaˬ hui geh chehˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la piˇ-oˆ mehˍ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ hui geh k'awꞈ paw la leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ